Ҫын кӗлеткин 70 проценчӗ шывран тӑрать. Эпир пурӑннӑ ҫӗрӗн 70 процентне те шыв йышӑнать. Шывсӑр пурнӑҫ ҫук. Ҫак кунсенче пахаланӑ «Шыв патша» кӗнеке шӑпах ҫакӑн пирки каласа парать. Раҫҫейре пурӗ 3 миллиона яхӑн юханшыв. Чи вӑрӑмми вӗсенчен Лена. Чӑваш халӑхӗшӗн вара чи ҫывӑххи Атӑл. Мӗн авалтанах чӑваш халӑхӗ Атӑла хисеплесе, тав туса юрӑсем хывнӑ, юмахсем хайланӑ. Вӗсене «Шыв патша» кӗнекене пуҫтарнӑ. РусГидро пӗрлешӳ пулӑшнипе кун ҫути курнӑ вӑл. Унта Пӗтӗм Раҫҫейри юханшывсем пирки каласа панӑ. Ытларахӑшӗ ӗнтӗ ГЭС вырнаҫнӑ вырӑнсем ҫинче. Пирӗн Шупашкарта Атӑл вырнаҫнӑ. Ҫавӑнпа та ҫакӑнта чӑваш халӑх юмахӗ Волга ячӗ мӗнле пуҫланса кайни ҫинчен каласа парать. Шӑпах чӑваш наци костюмӗпе питӗ хитре тухнӑ кӗнеке. Шывӑн паянхи пӗлтерӗшне хаклама та йывӑр. Вӑл энерги ҫӑлкуҫӗ те. Ҫӗнӗ кӗнеке вулаканӗсем шыв ҫинчен тата нумай кӑсӑклине пӗлӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Бахтияр Велиев.